Yewe nderagakura we. Vumera abavyeyi, vumera. Nkuko nababwiye ko uno munsi nabyutse ntera intege urwaruka, numvise no ngaha ntoreka kuhaca kubona umwigeme nk'uwu afise abavyeyi bafise amikoro, yoshobora kuvuga ati: "Jewe reka nicare muhira, mererwe neza mu byo abavyeyi bariko bararondera," hanyuma kumva ko nawe ategerezwa kurondera ubuzima ku gatwe kiwe, gutegura akazoza. Rero naciye ngaho kugira ndamutera intege, hanyuma atera aja imbere. Muhava mwibaza muti: "None ko atavuga Ikirundi, ni umunyamahanga canke ni Umurundikazi?" Yavukiye ngaha mu Burundi, ariko gutera intege urwaruka nturaba Abarundi gusa, dutera intege urwaruka rwose n'abanyamahanga bumva ko boza kurangurira imigambi yabo ngaha mu gihugu cacu. Bica vyugurura n'amaso n'abana b'Abarundikazi canke b'Abarundi, kugira nabo bumve ko batoguma babayeho bonka abavyeyi kandi bakuze, nabo bumve ko bategerezwa kwibako mu kurondera ubuzima. Niyo ntumbero rero nababwiye ko muza kuraba ibyiza biriko birabera ngaha i Burundi. Hari benshi bokwibaza bati: "None ko Abarundi benshi bakora utugenegene bakurikije ibintu ndangakaranga vyo ngaha i Burundi?" Ugasanga mufise nk'ikibazo muti: "None ko afise ibintu mvamahanga?" Ibi biratuma nayo makori mu gihugu yinjira, OBR ikinjiza, kubera ntabizana gusa, nawe nyene aragira icyo aterereye igihugu. Rero turamushimiye cyane kubona yiyumviriye ko nawe nyene mu iterambere ry'igihugu ashobora kugiramwo uruhara, no mu iterambere ry'iwe nyene ndetse n'iry'umuryango. Mwabonye umuvyeyi mwibaruka nawe ariko arahumura, ejo niwe azosigara arera abavyeyi, kubera yamaze kubona ko kwibako muri kubu bica bimutegurira no kwibako muri kazoza. Murakoze. Yewe nderagakura.